أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn nou ti aprann konsernan de Abu Sufyan ki zot finn vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e ki zot finn konverti. Ek enn ladan, seki nou pe koz konsernan Abu Sufyan ibn Harb. Savedir selwi ki finn lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lager Uhud, li mem ti amir, li mem finn lager kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan lager Khandak, li ti parmi amir, li mem ti amir ankor. Donk, e akoz li mem finn ena lager Badr, kan li finn pran karavann, li finn vini. Mintnan, nou ti aprann kouma li finn vini, li finn vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, akonpagne de Al-Abbas, li finn mont ansam avek Al-Abbas, lor mil de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki apel Duldul. Apre sa, kouma Omar ti pe rod asasinn li, Al-Abbas finn donn li proteksion. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot ale, demin matin revini. Gramatin kan zot finn vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn propoz Abu Sufyan pou aksepte Lislam. E li finn aksepte Lislam enn tipe, pa avek, savedir, kouma nou dir, enn full konviksion. La, li bon nou konpran enn zafer. Diferan kalite dimoun, zot akseptasion a Lislam, li a diferan degre. Parey koumsa mem, nou ena diferan bann degre de iman. E Abu Sufyan, savedir, kouma nou dir, dousman, dousman, iman pe rant dan so leker. Me kouma dir, li pa finn rantre, kouma dir, avek sa plin konviksion la. Dayer, li ti ena bann dialog ki ti koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski to pa panse ki inn ariv ler pou to amenn iman, ki pena okenn Bondie apar Allah? Li dir li koumsa, sa mo pena dout lor la, parski valer aktiel la, si nou ti ena lot Bondie, li ti pou bizin fini ed nou. Savedir li pa finn gagn okenn led, sa premie. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir li koumsa, be, eski to pa'nn ariv ler pou to ateste ki mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Li dir, sa la, mo ena dout. Savedir, nou tou kone konsernan de shahada, savedir la ilaha illallah, li pa kapav enn dimoun dir zis la ilaha illallah, li rezet Muhammad Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, premie leson ki nou tire dan seki nou ti fer semenn dernie, se ki Abu Sufyan, li, so pozision vizavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mazinn enn zafer, se ki kan lager Uhud ti fini, kan nou ti fer labatay de Uhud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dimann Allah Taala dwa kont Abu Sufyan. Kan lager Uhud ti fini, pou seki li finn fer li avek so bann sahaba, problem ki zot finn gagne, tousala. Mintnan, letan li kone li, kan li pe vini, li pou vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li pena okenn proteksion, so lavi an ze. Savedir ninport ki ler, ki li swa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma Omar ti pe rod touy li, li pena okenn proteksion, li kone ki so lavi ti an ze. E li finn demann Al-Abbas enn solision. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn trouv li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn propoz li pou konverti. E li emosione par sa. Abu Sufyan finn emosione par sa, se ki li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki mo mama, mo papa sakrifie pou twa. Savedir enn expresion dan arab, savedir enn dimoun, nou pa pou sakrifie nou mama, nou papa pou enn dimoun. Savedir li montre nou a ki nivo ki, va dir, li finn emosione pou li dir sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe flat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, to zanti, to ena pasians, et cetera. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Lobzektif Lislam, se pa eliminn dimoun, se pou invit dimoun ver Allah, ver Bondie, nou invit dimoun ver Allah subhanahu wa taala, sa premie. Mintnan, nou ena enn kiksoz ki nou apel, ki zordi boukou bann mizilman nou fayir enn tipe lor la. Seki ete, se al-furusa fi da'wa. Furusa fi da'wa ki ve dir, se ki nou pran nou tou ki la, nou tou ki pe ekoute, konbien fwa dan nou lavi, nou finn gagn loportinite pou prezant Lislam a enn non-mizilman. Ki li swa. Mo ena enn vwazin akote mwa ki pa mizilman, ki li pa konn Lislam, nou dir prezante, nou pa dir nou al konverti dimoun, non. Deziem, enn koleg travay, letan nou pou get realite la, kouma li ete, se ki mo'nn gagn letan koz tou avek li. Mo'nn koz laktialite, mo'nn koz koronaviris avek li, mo'nn koz foutbol avek li, mo'nn koz Ballon d'Or, tel lekip inn gagne Koup d'Erop, lot, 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 lot. Mo'nn koz tou, sof mo pa'nn prezant li Lislam. Savedir, tou bann mizilman ki zot ete, zot enn anbasader pou Allah subhanahu wa ta'ala, zot enn anbasader pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, letan nou pou get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou get so komansman dawa, on va dir, so lalit ki finn vini, kote dawa li vinn mem, komansman ti bizin pres Lislam an kasiet. Savedir, dan sa premie 3 an ki sena, nou ti fini fer dan listwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer dawa, sete avek bann sahaba an kongregasion, ti pe bizin kasiet dan Darul Arqam. Deziem. Trwaziem, nou ena boukou bann sahaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini kre seki nou apel rezo, kot enn sahaba montre de sahaba. Savedir an kasiet. Donk, tou sa, Lislam nou perdi azordi. Sa bann reper la, nou finn perdi. Donk, sa, premie. Deziem aster. Nou tou kone ki bann letan zot ti met anbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so fami. Li montre nou bravour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kone dan Hajj, ena enn oportinite pou fer dawa ankor. Savedir nou pou ena bann dimoun antie lemond ki pou vini, ki zot pou vinn fer Hajj a Makka. Imazinn bravour de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e osi sa oportinite la, kouma li pa'nn les ale. Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit so fami laba, malgre ki zot ena enn anbargo, pe gagn fin, et cetera, lor zot laba, li kit tou sa la, pandan sa sezon Hajj la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li vini, li fer dawa avek tou bann tribi, tou bann sef tribi ki ena kot li prezant zot Lislam. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer hijra, pourtan li pe sove laba, la pe rod li. Kan li ti zwenn bann karavann, nou ti fini fer tou sa la, nou finn fini fer, nou pe zis pas an revi, se li pa finn rat sa oportinite, mem li zwenn enn karavann, li prezant zot Lislam, kot ena mem ki finn aksepte Lislam. Mintnan, nou ena mem bann ler kot de larme finn fini konfronte, finn koumans fer fas, zis avan jihad, kelke moman avan jihad, nou trouv ki ti ena enn Zwif ki ti vini avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa sers led avek bann koufar, e li la, li dir koumsa, mo finn aksepte Lislam, savedir get a ki moman. E enn lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kapav, kan Abu Sufyan finn vinn get li, li ti kapav pran aksion kont li. Savedir, olie ki li finn pran aksion kont Abu Sufyan, li finn donn li enn lot solision, enn lot alternativ, ki, va dir, li boukou pli fasil, boukou pli alez, se ki li finn dir, "Oh, Abu Sufyan, pa finn ler pou to finn konverti a Lislam, e si li konverti a Lislam, ki arive la, tou so problem fini enn sel kout." Kouma dir, e exakteman, sa mem, li pa finn ena opsion kot li finn aksepte Lislam, e efektivman, nou pou trouv ki par sa akseptasion a Lislam la, se ki Makka net finn gagn amnesti. Zis par so akseptasion, parski ki fer? Li mem pli gran sef ki ena dan Makka, e zot tou, zot regar brake ver li, e zot tou, zot obeir Abu Sufyan. Mintnan, lot kiksoz, deziem aster, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li Nabiyur Rahma, li ti oule lape, li pa oule disan fane. Ki li finn fer, kan li pe dir Abu Sufyan ki ena enn gran larme avek li, nou kone ki, letan semenn pase, nou ti fer, nou ti dir ki kan Abbas ti pran li, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn Abbas instriksion bien, li dir, "O Abbas, kan to pou ariv ant de montagn, dir Abu Sufyan atann." Dir Abu Sufyan atann, fer li get larme mizilman ki pe traverse. Donk, normalman, ena enn terminolozi ki nou dir, nou apel sa war psychology. War psychology ki ve dir, kan parfwa, ena kiksoz ki kan to finn trouv enn kiksoz, dan enn fason, kouma nou dir, to finn fini kaptire. Donk, la ki'nn arive, kan Abu Sufyan, li finn temwagn larme mizilman avek so prop lizie, seki nou dir eye witness. Donk, la ki'nn arive, savedir, enn, so lopinion dan so latet, so mantalite, so fason ki li kalkile, fason ki so brain li opere, li finn fini kone ki ena enn sel opsion. Best opsion, seki ete, se surrender. Savedir, donn bann la Makka an pe a bann mizilman, parski ninport ki fason ki zot pou fer, zot pa pou kapav reziste sa lafors mizilman. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot kiksoz, trwaziem leson ki nou tire aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa anvi vinn lerwa, li. Li bon nou konprann lot zafer, se konsernan dawa ankor, se kan nou fer dawa, nou fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa fer dawa pou mwa, pou lor mo nom, lor mo group, lor mo sek. Donk, tousala, ninport ki dimoun, enn dimoun, parfwa, nou pa pou kapav konn so lintansion. Li kapav enn bon orater, li kapav ninport ki kwa. Me selman, so lintansion, li bizin ena sinserite la ki li pe fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kan li pe fer dawa, avek ki swa Abu Sufyan, ki swa avek ninport kisannla, se li pe invit ver kalima la ilaha illallah. Donk, li pa pe invit pou li, lerwa pou li, ni li pa pe anvi etablir enn rwayom pou li, non? E dayer, letan nou pou get so lavi, nou pou trouv ziska dernie ler dan so lakaz, ti ena zis, kouma nou dir, enn lili, parski apre sa, apre Fathu Makka, nou pou gagn, pena boukou pou li viv dan so lavi. Savedir dan mwins ki, dan 1 an kiksoz, swa mwins ki 2 zan, li pou fer wafat. E li finn, malgre ki li finn vinn lerwa, li konkerir lavi, li finn kontign viv parey avek sa mem modesti. Donk, la, Abu Sufyan, mintnan, li, kan li finn fini zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li galoupe, li finn retourn Makka. Letan li pe retourn Makka, depi delwin, li pe kriye, li pe dir bann la koumsa, nou pou bizin, savedir li pou fer enn reynion avek tou bann sef ki ena dan Makka ki ti prezan sa lepok la. Li dir bann la koumsa, tou seki vini rant dan mo lakaz, zot pou gagn sekirite. Nou pou bizin dir soumet Makka. Bann la dir li, qatalak Allah, ki Allah touy twa. Donk, premie zafer, zot pa pe atann, expect ki kan Abu Sufyan pou retourne, pou dir zot koumsa soumet Makka a li. Donk, kan li finn dir sa, aster, so madam, Hind, Hind ki finn fer, li finn vini, ti dan lafoul enn tipe par deryer, li finn vinn par devan, li dir bann la koumsa pa ekout li, li dir bann la touy li sa misie, sa gro, savedir li finn tret li, savedir parmi bann move expresion mem, li finn dir bann la bizin touy li. Savedir li montre nou, savedir ki kalite laenn Hind ti ena. Savedir sa lepok la, li pankor aksepte Lislam. Donk, Abu Sufyan, bann la dir li koumsa, be, to pe dir nou rant dan to lakaz. Eski to panse tou sa abitan Makka la pou kapav rant dan to lakaz? Donk, lerla, a se moman la, li dir, "Wa man dakhala al-masjid fa huwa amin." Selwi ki rant dan masjid, li pou ena sekirite. "Wa man aghlaqa alayhi babihi fa huwa amin." Selwi ki rant dan so lakaz, li finn ferm so laport, savedir li pa pe sorti dan ler ki bann mizilman pou rantre, fode pena personn, kouma nou dir an term kreol, lor lari, dan zot semin. Li dir, li osi li pou gagn sekirite, savedir tou bann dimoun ki dan lakaz Abu Sufyan pou gagn sekirite, tou bann dimoun ki dan Haram, savedir kot masjid, kot Kaaba, pou gagn sekirite, ek tou bann dimoun ki, parski ti ena osi, kot Kaaba, parfwa, nou ena bann dimoun ki finn vinn fer oumra, ki finn fer tawaf, et cetera. Ek tou bann dimoun ki zot rant dan zot prop lakaz, zot pou gagn sekirite. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li, kan li ti fer konket zour ki li rant dan Makka la, sete 20 Ramadan, e ena istorien ki dir li 17. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li finn rant dan Makka, se zis anviron kan Abu Sufyan pe rant dan Makka. Lerla bann la kone Rasoul sallam fini arive, li lor bor Makka, li pe rantre. Savedir, pou bann la, zot al prepare, zot al rod bann tribi, zot al lev enn larme kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ena forse ena tan de 7 an. E normalman, enn lager, sirtou sa lanvergir la, li merit enn gro preparasion sa. Savedir, zot pou bizin fit zot bann lepe, zot bann ark, zot arpon, zot sab, et cetera. Donk, tousala, li pran letan. Me bann la zot, zot pa finn gagn letan, kouma nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran zot par sirpriz. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li rant dan Makka, li restriktir so larme. Li finn met Zubair ibn al-Awwam, lider de bann Muhajirin. Savedir li enn elie de larme. Li finn met Khalid ibn Walid, li, amir bann kavalie, pli boukou va dir bann seval avek Khalid ibn Walid. Li finn met Abu Ubaida ibn al-Jarrah, li osi parey enn lot lider, e li finn met Sa'd ibn Ubada, lider de bann Ansar. Mintnan, letan bann la, zot pe rantre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot tou randevou enn landrwa ki apel Al-Khif. Savedir tou le kat larme, enn pe rant par lao, lot pe rant par anba, lot pe rant dan les, lot pe rant dan lwes, savedir tou pe rant preske ansam. Rasoul sallam vinn donn zot enn landrwa ki apel Al-Khif, zis akote ar Makka. Apre sa, zot pou rant ansam. Savedir kat larme pe vini kat kote, zot zwenn ansam, apre sa, zot pou rant ansam. Mintnan, letan bann-la zot pe rantre, Sa'd ibn Ubada, radiyallahu anhu, lider de bann Ansar, li, kouma nou dir, li ena bel antouziasm, zot kone ki kalite domine Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn traverse dan Makka, e zordi se enn zour de konket. Letan li pe rantre avek sa motivasion la, li dir koumsa, "Al-yawm yawmul malhama." E li dir, "Al-yawm tastahillu hurmatil Kaaba." E li dir koumsa, zordi se zour malhama, vedir kot pou ena boukou masak, lager, gran lager. Ek sa zour la, kot Kaaba pou nepli sakre. Donk, Abu Sufyan, letan li finn tann sa, li finn fini koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini donn li seki nou apel sekirite de pe, garanti, lape, amnesti pou zot tou. Li galoupe, li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li al dir li ki Sa'd ibn Ubada finn dir. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, instriksion ki li finn donn zot tou, li dir, "Bann-la pa lager. Personn, mo pa les zot lager. Rantre avek lape, mo pa les personn lager. Mo pa les personn tir zot sab." Sa, instriksion ki Rasoul sallam finn donn, sa kat lider la. Li finn bien fer zot konpran, li dir koumsa, zis enn sel ka, va dir, li permet zot pou lager, si, va dir, bann-la pa pe konpran, pe rod lager ar zot, pe rod lager ar zot, pe rod lager ar zot, zis la. Me sinon, mo pa les personn lager, mo pa les enn gout disan koule. Donk la ki arive, letan Rasoul sallam finn tann sa, Rasoul sallam finn ankoler, premie zafer. Deziem, Rasoul sallam dir koumsa, li dir avek Abu Sufyan, li dir koumsa, "Al-yawmu marhama." Premie la, malhama. Malhama vedir, kouma nou dir, gran lager, masak, et cetera, Armageddon. Rasoul sallam, li sanz sa, li dir koumsa, okontrer, azordi se zour de raham, marhama, zour de rahmat, zour de pitie, zour de mizerikord, zour de klemans. Sa, hein. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, okontrer, azordi, li dir azordi ki kot Kaaba pou perdi so sakrete, kot nou pou kapav rantre, mem touye dan kot Kaaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, okontrer, azordi nou pou donn Kaaba so veritab loner ki Kaaba li merite. A se moman la, savedir sa finn apez Abu Sufyan, e li ti dir ankor ki zordi Quraysh pou imilie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, okontrer, zordi Quraysh pou onore. Li pou vinn pli for ki zame. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv li dan enn sitiasion, kouma dir, enn tipe anbigwi. Donk, enn, ena Sa'd ibn Ubada, Rasoul sallam finn anvi tir li kanmem, li pran pavion dan so lame. Me selman lot kote, savedir, ena anba Sa'd ibn Ubada ki ti depi dan Madina, zot tou zot rekonet li kom enn sef, sef tribal. Savedir, li ena enn nobilite, li ena enn lotorite, aster. Zot tou zot finn siport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski Shaytan si pou vini met dout dan latet la. Pa akoz zordi, letan nou pe fer konket Makka, sa tou lepok la nou amenn lalit, sa enn kou la, ras pavion avek li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, li finn pran pavion la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran li, donn li so garson. Savedir, Qais ibn Sa'd ibn Ubada. Savedir so garson, li deza sef enn tribi, li deza parmi bann Ansar, li deza konsidere kom nobilite. Aster pou enn papa, si li pa pou tro santi li ofanse. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer donn li sa. E apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena istorien ki dir koumsa, avan rant dan Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn repran pavion ankor, finn donn sa Ali ibn Abi Talib. Mintnan, ki leson ki nou tire ankor ladan? Premie, se ki fodre pa, zordi zour, nou ena enn lot problem ankor, se ki insan li pa konn pran pasians. Fodre pa nou prese pou gagn viktwar. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn nou viktwar. Kan li anvi, ler li anvi, kouma li anvi, kot li anvi. Sa pa sa bizin grave anlor dan dimoun so latet sa. Donk, premie zafer, se ki kan nou dir Allah Ta'ala li donn viktwar kan li anvi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, komie tan, komie bann ane la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer dawa la? Lor 21 bann ane. Fer kouma dir, nou dir koumsa, nou koumans enn lalit zordi la, dan 21 an ki nou pou gagne. Donk, savedir Rasoul sallam koumanse apartir laz 40 an, kan li pe fer konket Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena 61 an. Savedir nou ena 21 bann ane lalit. E la, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan nou pou get dan so listwar, valer aktiel kot finn arive, lalit la pa ankor fini. Lalit la, li pankor fini, ankor boukou pou ale la, dan sa 2 an ki pou ale la. Donk sa, enn, Allah Taala, li donn nou viktwar kan li anvi. Deziem, Allah Subhanahu wa Taala, li donn nou viktwar kouma li anvi. Ki vedir kan Allah Taala donn nou viktwar kouma li anvi? Se ki, parfwa, to pou bizin lager pou gagn viktwar, parfwa, pa neseser to lager. Kot Allah Taala, li donn twa viktwar la, kouma dir, dan enn fason dan plato. Donk, par exanp, nou get Mousa alayhi salam. Kan li ti fer fas a Faraon, Allah Taala ki finn fer? Mousa salam avek Bani Israil, zot pa finn lager. Ki zot finn fer? Allah Taala finn ouver lamer pou zot e finn fer zot traverse, e apre sa, Allah Subhanahu wa Taala finn nway, Allah Subhanahu wa Taala, li finn nway Faraon. Setadir pa finn, Allah Taala, li donn viktwar kouma li anvi, deziem. Trwaziem aster, Allah Subhanahu wa Taala, li donn twa viktwar kot li anvi. Setadir plas kot li anvi, Allah Taala, li donn viktwar. E parfwa, Allah Taala, li kapav donn twa enn viktwar dan enn plas ki, samem plas, kouma dir, dan twa, dan to latet, to ti panse dernie plas ki to kapav fer viktwar. Kan nou pou get listwar mizilman, nou ti dir sa, par exanp, nou get dan nou bann video, nou ti explik zistwar bann Mongol, kan zot ti vini. Bann la, zot, lane 656 Hijri, zot finn vini, zot finn detrir partou, depi bordir Lasinn, zot finn vini, zot finn masakre mizilman. Pandan 50 bann ane, anviron pre 50 milion mizilman zot masakre, zot finn touye. Zot finn vini, zot finn rant dan Liran, dan Lirak, dan Lenn, dan Pakistan, dan Afganistan, pe touye, pe vini mem, masakre, masakre, vini mem dan Lasiri, Zordani, Palestinn, vini masakre mem. Finalman, dernie larme ki ena, setadir, zot pa ti mem pli gran larme, setadir larme pli sofistike ki bann mizilman ti ena sa lepok la, ki ti sorti depi dan Lezip. Bann la zot sorti, zot ti aret bann la dan Palestinn mem, plas Babul Lud. Allah Taala finn donn zot viktwar laba. Setadir dan enn plas kot bann la zot pa ti expect, an term larme zot ti tigit, an term, savedir, zarm, zot ti enn tipe pli inferyer ki bann la, me selman Allah Taala finn donn zot viktwar dan sa plas la. Ek katriem, se ki Allah Subhanahu wa Taala, li deside kan li pou donn viktwar, kan li pa pou donn viktwar, par so sazes infini. Savedir, enn dimoun, li, kan li pe pres din Allah Subhanahu wa Taala, kan nou pe pratik din, fodre pa ki dan enn fason nou pe atann viktwar, savedir, nou fer viktwar, kouma dir, li vinn obligatwar. Allah oblize donn viktwar. Allah Taala finn fer promes ki li pou donn viktwar. Ena bann kondision. Souvan, nou trouv ki, savedir, nou pa finn respekte sa bann kondision la. Donk, la, nou pran enn lexanp. Par exanp, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, Allah Taala pa donn li viktwar lor Namroud. Me selman kouma li finn fini fer hijra, li kite ale, Allah Taala finn detrir Namroud. Savedir Allah Taala, li kone kan li pou atrap lennmi la. Li pa oblize atrap lennmi la deswit. Allah Taala, li pasian. Sa enn. Lot kiksoz ankor. Par exanp, dan soura Yasin, Allah Taala dir koumsa, "واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون." Donk, Allah Subhanahu wa Taala dir koumsa, imazine dan enn serten landrwa, kot nou ti anvway bann mesaze. Donk, kan nou pou get dan tafsir, dan soura Yasin, nou pou trouv ki Allah Taala ti anvway trwa profet. Kot bann la zot finn exekit sa trwa profet la. E Allah Taala pa'nn pini zot deswit. Ti ena enn dimoun ki ti kontan donn sadaka, ki ti enn lalep, ki li pa ti enn profet, me selman li finn vini, li isi, li finn dir bann la koumsa, obeir sa bann profet la. Kot li isi, bann la zot finn touy li. Me kan apre ki bann la zot finn fini touy sa bann dimoun la, Allah Taala finn desann lanat lor sa bann la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn, kouma nou dir, kan li pou rant dan Maka, li finn donn zot tou, sa bann lider la, sa kat lider la, prinsipal, dan enn landrwa ki apel Al-Khif, tou trwa lider finn vini. Zis katriem lider pankor vini. Katriem lider ki ete, se Khalid ibn al-Walid. Donk, Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, li, savedir li, li finn fer fas a lopozision kan li pe vini. Ti ena Safwan ibn Umayya, savedir Umayya bin Khalaf, seki ti mor dan Badr, so garson, parmi pli pir lennmi asarne de Lislam, so garson. Li si parey, li ti enn pir larme, pir lennmi asarne de Lislam. Nou ena Ikrima ibn Abi Jahal, savedir kan nou dir Abu Jahal, so garson. Donk, bann la zot finn zwenn ansam avek, ti ena enn lot dimoun ankor ki ti apel Suhail ibn Amr. Sa bann la, valer aktiel, zot ti parmi bann sef ki ena dan Makka. Zot, zot finn desid, kan Abu Sufyan finn dir koumsa nou pou bizin soumet bann la Makka, laplipar bann sef tribi la, zot finn aksepte. Me sa bann la, zot, zot finn refize, trankil, zot finn ale, zot finn desid pou mont enn lekip, kouma nou dir, e pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek larme mizilman kan zot pou traverse, savedir parti kot zot ete. Zot desid pou pa soumet, pou fight. Mintnan, kouma nou finn dir la, kan zot finn gagn nouvel la, zot pa gagn letan pou fer bel preparasion, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini ariv lor bordir Makka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rantre la, larme pe rantre la. Savedir, li zis enn kestion letan. Donk, bann la pena bel letan, pena bel preparasion pou zot fer, ek zot pa gagn letan ankor, sirtou pou rasanble bann tribi, rasanble bann dimoun. Mintnan, parmi zot ankor, ti ena enn dimoun ki ti apel Himas ibn Qais ibn Khalid. Donk li, ki ti ete li, li ti dormi parmi bann tribi Banu Bakr. Savedir zot mem, akoz sa tribi la mem, ki kan ti atak Khuzara, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, li pe anvayir Makka. Donk li, so madam trouv li pe fit so lepe, so fles, so arpon, pe prepar so armir de ger. Donk, madam la, li dir li koumsa, ki to pe fer avek sa? Li dir, sa se pou Muhammad ek so bann sahaba. Savedir li pe prepar sa pou bat bann la. Li dir koumsa, kitfwa, tanto, taler la, mo pou amenn enpe esklav pou twa. Savedir, swadizan zot pou fer viktwar, zot pou bat bann sahaba ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la pou vinn servant pou twa. Kan lager finn koumanse, Khalid ibn Walid, li kone ki instriksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li, li dir bann la koumsa, ale, al zot lakaz, ale, al trankil, pa bizin lager. Kit nou anpe, les nou pran Makka anpe. Donk, bann la dir koumsa, nou pa pou fer. Finalman, lager finn eklate. Kan lager finn eklate, sa red ki Khalid ibn Walid avek so larme ti ete la, mazine, bann la zot ti pli boukou bann sevalie avek zot, laplipar ti ena boukou bann armir de ger lor zot. Bann la pa finn kapav fer sa rezistans. Sa deswit, ki li swa Ikrima ibn Abi Jahal, e li ti enn gran gerye feros li. Bann la zot ti rekonn li. Dayer dan lager Uhud, savedir li ti enn kote kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lot kote, li ti ansarz enn lezel, lot kote, se Khalid ibn Walid ki ti ansarz. Me selman la, Khalid ibn Walid finn aksepte Lislam. Li finn sove, Safwan ibn Umayya finn sove, e Suhail ibn Amr finn sove. Mintnan, tanto, letan seki nou apel Himas ibn Qais la, letan li retourn lakaz, li retourn ver so madam, so madam dir li koumsa, ki'nn arive? Li dir so madam, li konpoz enn poem, li dir so madam koumsa, pa blam mwa si Ikrima, Safwan ibn Umayya avek Suhail ibn Amr, zot finn sove, aster to pe blam mwa, mwa mo'nn sove. Savedir bann la mem pli gran gerye, zot mem zot kit terin, zot sove, zot finn ale. Mintnan, dan sa lager la, kote mizilman finn ena mor. Finn ena de oubien trwa sevalie parmi bann sahaba ki mor, ki fer wafat. Letan finn ena sa lager la. Kote bann la, aster, ena diverzans parmi bann istorien. Ena ki dir 11, 12 dimoun finn mor, ena ki finn ale ziska 70. Savedir li ant 12, swa enn douzenn dimoun finn mor, oubien a pa plis ki 70 dimoun. Savedir kote bann moushrik Makka. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan Khalid vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kifer to finn tarde?" Khalid ibn Walid, li dir, "Ya Rasoulallah, nou bizin lager." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so figir inn sanze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "O Khalid, mo ti dir twa koumsa ki pa bizin lager." Donk la, ki'nn arive, Khalid ibn Walid, li dir, "Ya Rasoulallah, pa finn kapav fer nanye." Letan li finn explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dernie instriksion, se ki ete personn pa lager, li pa le personn, li pa le disan koule. Savedir nou finn fini fer trete avek bann la ki bann la zot pou soumet Makka avek nou anpe, bann la si finn dakor, mo pa le ki personn tir lepe dan, sirtou dan Haram. Donk la, ki finn arive, Khalid ibn Walid finn explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pa finn kapav fer nanye, e la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konpran, finn dir, "Ok." Mintnan, nou pou gagn enn hadith ki trouv swa dan Bukhari, swa dan Muslim, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn enn instriksion, kot li dir Abu Huraira, apel bann Ansar. Li dir bann la koumsa ki bann Awbash. Savedir bann tribi ki alantour Quraysh. Quraysh finn rasanble zot, savedir kelke bann dimoun ki li finn reysi rasanble, ki zot pou lager kont nou, savedir kont bann mizilman. E si an ka, savedir zot gagne, bann la fer viktwar lor bann mizilman, zot, Quraysh pou pran enn parti bitin de ger avek bann la. E, ouswa, zot pou fer enn trete de pe avek bann mizilman, savedir si zot perdi, savedir zot pou, oubien zot pou soumet Makka, savedir zot pou pey enn tax. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dernie kiksoz ki li redir bann la ankor, se ki pa touy personn, pa bles personn. Donk la, nou finn explike ki finn arive, se ki Khalid, li finn gagn rezistans. Mintnan, bann sahaba zot, zot finn met enn latant pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn vini, premie zafer ki li finn fer dan Makka, se kan li finn, kot sa latant la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rantre, li finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou Allah ta'ala finn donn li viktwar, li finn fer de rakat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rant dan Makka, sa kan li pe akot Kaaba mem, kan nou get dan listwar, nou trouv tou bann konkeran, zot extra kontan. Enn. Deziem, savedir, zot pou dres lekor, zot pou pous zot lestoma devan, kouma dir lekor, kouma dir portmanto. E kan zot pou gete isi, zot pou leve, savedir, zot pou get tou bann abitan, kouma dir, bann-la finn imilie la zot. Me Rasoul, savedir nou dir enn larogans extraordiner. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li finn rantre, li ti pe bes so latet net. Kot dan listwar raporte ki so latet, so manton, ti pre pou tous so montir. Sitan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn bes so latet. Savedir, enn imilite extraordiner. Pena okenn arogans, savedir ena modesti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kan nou pou get, savedir bann lezot, seki zot fer, zot fason marse gran nwar, kouma nou dir, zot lekor drese, zot pou leve, zot pou get partou, zot pou get bann dimoun, kouma dir, second class citizen, zot pou tret bann abitan la, kapav zot pou maltret zot, zot pou tret bann abitan la kom second class citizen, zot pou kapav pran bann-la, konfiske bann-la zot bann zafer, zot kapav inpoz bann tax lor bann-la. E souvan, savedir kan bann konkeran zot rant dan enn lavil, dan enn landrwa, avan zot rantre, zot fer, sipa zot pou fer amenn zot tronn laba. Savedir kan zot pou vini, li pou asiz lor tronn. Donk, tousala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa finn fer. Ofet, kan li finn rantre, kan li finn dir li ti rant lor so samo, Al-Qaswa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, ena enn imilite, li finn bes so latet net, e alaryer, par deryer li, aster lor so montir. Donk, an zeneral, li pa kontan personn pou mont avek li, li kontan li tousel. Swa enn dimoun ena mem, ena enn transpor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek li par deryer, ti ena Oussama ibn Zaid. Donk, Zaid ki ti enn esklav avan. Zaid ibn al-Haritha. Li ti enn esklav, savedir so garson, savedir garson, Rasoul finn amenn ar li lor so samo antan ki enn konkeran, se garson enn esklav. Li finn enn garson enn esklav ki, apre so papa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti liber li, ti vinn rakont so zistwar. Donk, zis sa imaz ki bann-la pe gete, premie, imilite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ena, sa modesti ki ena la. Trwaziem, sa esklav ki finn amenn la, se enn sinbol de egalite e de lazistis avek li. Donk, bann-la, zot pe gagn sok, bann abitan Makka, savedir malgre ki bann-la, zot finn ranferm zot dan zot lakaz, zot pe gete, zot pe get sa senario la. Mintnan, kouma nou dir, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Makka, li koumans fer tawaf, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn lot zafer extraordiner ankor, se ki li pa finn atribie sa viktwar la a li. Donk, enn dimoun kan li finn fer viktwar, mwa ki'nn fer viktwar, mwa ki'nn extra, extra, non. Nou trouv boukou bann dimoun koumsa, mem parfwa dan bann organizasion dawa, parfwa, on va dir, kan zot organizasion pe marse, dan ninport ki organizasion an zeneral, nou trouv souvan dimoun la, li bliye ki Allah Taala ki finn fer faver lor li. Ki Allah subhanahu wa taala ki finn fer, ki met barakat dan so organizasion, ki li ankor pe opere. Donk, li bizin remersie Allah subhanahu wa taala. Donk, Rasoul sallam finn atribie viktwar a kisannla? A Allah subhanahu wa taala. Se li ki donn Qarnain, kan li ti fer sa gran miray, kan li ti separ bann dimoun depi Ya'juj ek Ma'juj, ki li dir? Li dir, "Qala hadha rahmatun min Rabbi." Li dir, sa se enn zafer extraordiner ki li finn fer. Se ant de montagn, li finn reysi met enn baraz, li finn reysi kouver. Donk, li dir, sa se enn rahmat depi Allah subhanahu wa taala, li pa finn atribie sa viktwar la a li. Parey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn atribie viktwar a Allah subhanahu wa taala, e kan li ti pe rantre, li ti pe lir inna, soura Fath. "Inna fatahna laka fathan mubina." Sertennman, nou finn donn twa enn gran viktwar. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti met ihram, li ti ena so elmet nwar, enn elmet kouler nwar lor so latet, savedir elmet pou lager. Kan li finn rant dan Makka, savedir, kouma nou dir, lager finn fini, li finn tir elmet la, li finn ranplas li par so amama, kouler nwar. Savedir li pa ti met ihram lor li, parski li pa finn vinn fer ni Umra, ni Hajj. Me selman kan li finn vini, li finn koumans fer Umra. Mintnan, sorry, kan li finn vini, li koumans fer tawaf. Li finn koumans fer tawaf otour Kaaba. Mintnan, li ti ena enn baton dan so lame, ena ki dir, ti ena so ark, la li ti koumans enn baton mem. Donk, so staff, so baton ki li finn fer, enn zafer extraordiner ankor ki li fer, li fer enn mirak. Se ki, kan li pe, ti ena bann idol otour Kaaba. Li finn vini enn par enn kot bann idol la, li finn pran so baton, li finn met kot idol la koumsa. Li pa'nn tous li, li pa'nn pous li, li pa'nn zet anba, non. Kouma li finn met li kot idol la, ena idol ki ti par devan. Seki ti par devan, zot, kouma Ibn Ishaq mansione, bann idol la ti pe tom par zot figir, zot tom devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, koumsa, zot kraze konpletman. E ena ki Zot ti pe donn par qafa. Qafa vedir al aryer nou likou. Savedir, zot ti pe, kouma nou dir an term kreol, ena ki, vedir, zot ti deza par ledo bann idol la, Rasoul kan li finn met so staff avek sa, ki inn arive, bann la, zot finn tom par ledo. Savedir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pirifie Makka depi seki nou apel ash-shirk. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lir ayat Koran, "وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا." Soura 17, ayat 81, kot li dir laverite finn vini, foste finn disparet. E tou foste, depi tou letan, se li bizin disparet. E la, nou aprann enn lot regleman, se ki ninport ki zafer, laverite, foste, li pa pou reste li. Pou ena enn ler ki li pou bizin ale, batil. Kan li pou ale, li pou et ranplase par laverite, par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, enn lot ayat Koran ankor, Rasoul sallam finn lir, li dir, "وقل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, foste pa kapav kre nanye, ni resisite enn kiksoz, savedir refer enn kiksoz reviv. E la, savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe rantre avek so bann sahaba, bann la zot pe rantre avek la ilaha illallah, avek takbir, a haute voix, enn lavwa ki vedir bien vibran. Mintnan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe rantre avek larme, ti ena Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, so papa. Abu Bakr Siddiq, so papa, enn vie dimoun. Imazine, Abu Bakr Siddiq mem, li dan preske swasantenn. Imazine so papa, aster ki laz li bizin ena? Savedir li bizin ena, sepa, 90 par la. 80, 90. So papa, li enn vie dimoun, li pe marse dousman, dousman. Li pa finn reisi, kouma nou dir, parski dan hal ler ki vedir bann mizilman pe rantre la, kouma nou dir, kouvfe sa. Savedir, okenn dimoun pa sipoze, vedir, kouma nou dir, lor lari, dan lavil. Bann la ki zot finn fer, zot finn kaptir Abu Bakr Siddiq, so papa. E li pa ti ankor vinn mizilman sa ler la. Zot finn pran li, e ki zot finn fer, zot finn amenn li direk avek Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu. Mintnan, savedir, dapre protokol, kouma nou finn dir, personn pa sipoze res lor lari, swa zot sipoze dan zot lakaz, swa dan dar Abu Sufyan, swa kot Haram. Bann la, letan zot finn amenn li, Abu Bakr Siddiq, ki li finn fer, li finn reprezant so papa Lislam. Avan li ti fer hijra, li deza prezant so papa Lislam, la, li pe reprezant so papa ankor Lislam. Mintnan, sa enn fwa la, ki diferans ki ena, se ki so papa finn aksepte Lislam aster. Letan so papa, Abu Bakr Siddiq, li finn pran li. Li finn amenn li kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Ya Rasoul Allah, mo papa pou aksepte Lislam." Savedir fer so shahada, kouma nou finn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala dir koumsa, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Nou pa finn anvway twa exsepte kom enn rahmat, kom enn pitie pou lemond net an antie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Abu Bakr, to papa enn vie dimoun. To pa ti kapav dir mwa, mo ti pou marse, mo ti pou al get li pou fer li fer so shahada." Savedir la, li montre nou sa respe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena pou bann vie dimoun. Savedir, imazine, sa ler la ki li ete, enn vie dimoun. Deziem, li pa enn mizilman, li enn kafir. Me selman, malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li so respe ki li merite. Abu Bakr Siddiq, li dir koumsa, "Ya Rasoul Allah, ou pli merit ki li vinn ver ou ki ou al ver li." E enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor Abu Bakr Siddiq, se ki kat zenerasion sahaba kot li. Kat zenerasion sahaba kot Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Zot sahaba, zot moukmin. Donk, zot finn aksepte Lislam. Sa, premie, nou gagn so papa, premie zenerasion. Deziem zenerasion, nou pou gagn Abu Bakr Siddiq ek so madam. Trwaziem zenerasion, nou pou gagn Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, so tifi avek so garson. Savedir so tifi se Asma bint Abu Bakr, ki finn marye avek Zubair bin Awam. Zubair bin Awam, se parmi Ashara Mubashirin bil Jannah. E nou ena osi so garson Abdurrahman ibn Abi Bakr, trwaziem zenerasion. Savedir Abu Bakr Siddiq so garson. Nou ena Abu Bakr Siddiq so tizanfan. Savedir ki li finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Abdullah ibn Zubair, radiyallahu anhu. Savedir kat zenerasion, savedir Abdullah ibn Zubair, li finn ne dan Madina. Allah Taala finn beni li avek sa. Mintnan, Al-Abbas, li vini avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoul Allah, eski to pa ti anvi al get to lakaz?" E la, li bon nou konpran zafer la. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rantre, tou sa bann memwar la revinn dan so latet, li ti pe res la avek Khadija radiyallahu anha, avek so bann zanfan, et cetera. Aster pa zis sa, nou ena, par exanp, ena boukou sahaba ki finn mor avan. Tou sa la, vedir, li pe recall, letan li pe rant dan Makka, letan li pe get sa. Li imazine bann la, Bilal, kouma zot ti pe trenn dan Makka devan bann dimoun, bann la ti pe tir so linz lao, li ti enn esklav. Ti ena Soumeya, zot finn touye. ti ena Ammar ibn Yasir, Yasir, savedir Ammar so papa, zot finn touye, tousala finn touye dan Makka, tousala, li dan memwar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sirtou, savedir, pli gran memwar ankor, se ki enn dimoun, so lakaz kot li ti pe reste, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pandan 50, 53 bann ane, li finn res la, dan sa lakaz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn ale, li finn ale, bann la ki finn fer, bann la ti pe konfiske so lakaz. Sa, tou bann mizilman ki ti pe ale, bann la zot perdi zot lakaz. E ena boukou ladan, se zot bann fami ki ti pe pran, zot bann fami, kan nou pe dir zot bann fami, sa zot bann fami ki pa ti ankor vinn mizilman, ki ti ankor kafir. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, kan li ti fer hijra, ti ena Aqil ibn Abi Talib. Savedir, Rasoul sallam, so tchatcha Abu Talib, so gran garson, ki ti apel Aqil. Savedir, Ali radiyallahu anhu, so gran frer. Li finn pran lakaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre ki li finn fer? Li finn vann lakaz la. Li finn vann lakaz la. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demande, savedir lakaz la ki'nn arive. Savedir, bann la pe inform li ki lakaz la finn fini, depi lontan, lakaz la finn fini vande. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Hal taraka lana Aqilu baytan?" Rasoul sallam extra sagrin. Li dir, "Eski Aqil pa ti kapav kit omwin enn lakaz pou nou dan Makka?" Donk, Rasoul sallam li pou fer anviron 19 zour dan Makka. Seki sagrinan ladan, li pena enn lakaz pou li reste. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka. Savedir ki li finn fer, li finn bizin fer bann la, on va dir, mont enn latant pou li, pou li abit ladan, on va dir sa, kelke zour ki li pou reste la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn demande, kouma nou finn dir, li finn fini, li kraz tou idol, li finn demann pou ouver Kaaba. Li finn demann pou ouver Kaaba, li finn demann bann la lakle Kaaba. Donk, selwi ki ti ena lakle Kaaba, se Othman ibn Talha. Othman ibn Talha, inn gagn kelke mwa, savedir li ti ansam avek Khalid ibn Walid, avek Amr ibn As, ki zot finn aksepte Lislam ansam, zot ti fer hijra parmi bann dernie ki finn fer hijra avan Fathu Makka. La ki'nn arive, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn demann lakle, ti ena enn insidan, savedir letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer hijra, savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor dan Makka, sa insidan ki ete, enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek Othman ibn Talha, sa lepok la, Othman ibn Talha, li ti ankor enn kafir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Othman, les mo rant dan Kaaba." Savedir li kone ki so tribi se Banu Shayba. Banu Shayba, savedir zot mem depi lepok jahiliya, depi zenerasion an zenerasion an zenerasion, zot ti pe gard lakle Kaaba. Donk la, ki li finn fer? Li finn koz move avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn koz violans, li finn insilte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li enn parol. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Othman, to pa kone, enn zour, kapav mo pou ena sa lakle la dan mo lame. E mo pou donn sa lakle la seki mo anvi sa zour la." La, Othman, li vinn enn mizilman, Othman ibn Talha, radiyallahu anhu. Donk, toulede, ki li swa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li mazinn sa insidan la, ki li swa Othman ibn Talha, li osi li mazinn sa insidan la. E la, ki'nn arive, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li koumans kapitile. Mintnan, li, avan li fer hijra, li finn kit lakle la avek so mama. Li finn kit lakle la avek so mama. Donk, ki li finn fer? Li finn al kot li, kot li ti pe reste dan Makka, savedir pre, pre la, pre ar Kaaba sa. Li finn al demann so mama sa lakle la. Letan li pe dir sa so mama, so mama dir li koumsa, "Be to rapel tel insidan?" So mama osi recall sa insidan la. Li dir li koumsa, "Be si to pou donn sa lakle la Muhammad, savedir li pou pran sa avek nou, e li pa pou retourn nou lakle la." So mama dir koumsa, "Mo pou donn twa lakle la." Mintnan, Othman li trouv li dan enn dilem. Enn kote, ena so mama ki pa le donn li lakle, ki ramas lakle la avek li, e lot kote, ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek bann sahaba ki pe atann li pou rant dan Kaaba. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv li pe tarde, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anvay Abu Bakr radiyallahu anhu avek Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, letan finn ariv kot so laport, depi deor mem, Omar, nou tou konn Omar, so severite ki ti ena. Li dir li, "E, Othman, lakle la kote?" Letan so mama finn tann sa, so mama finn kapitile. So mama ki'nn fer, inn donn Talha, Othman ibn Talha, lakle, e zot finn sorti, zot finn vinn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lakle. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer, li finn ouver Kaaba. Mintnan, dan Kaaba, ti ena azlam, ti ena bann figir, savedir bann painting, bann fresk. Savedir ena bann painting, bann ilistrasion. Savedir ki zot finn pintir, savedir bann reprezantatif. Par exanp, ti ena Ibrahim alayhi salam, so reprezantatif, ti ena Ismail alayhi salam, ki ti ena bann fles dan zot lame. Savedir bann fles la ki ete sa, bann la ti ena seki nou apel bann azlam. Azlam ki ete sa, enn dimoun, par exanp, avan li antreprann enn vwayaz, oubien li pou fer ninport ki zafer, li pou pran fles la, li pou tourne, ti ena sipa trwa ros, enn vedir fer, if'al, la taf'al, rufl. If'al vedir ale, al de lavan, fer seki to pe fer la, si fles la finn tourn dan premie ros la, si li tourn dan deziem ros la, savedir pa fer sa kiksoz la, pou ena maler, siperstision. Trwaziem, rufl vedir anile, to bizin refer, savedir, evantielman, dan trwaziem la, touletan, li pou bizin, vedir, swa fles la retourn lor premie, oubien deziem la. Savedir sa, fles ki ti ena swadizan dan Ibrahim alayhi salam, swadizan ti reprezant sa. Ti ena osi, kouma finn mansione dan listwar, bann reprezantasion zwazo, pizon, ar dibwa, e osi, Ibn Ishaq mansione, ti ena Maryam alayhi salam. So, foto enn madam ki swadizan li reprezant Maryam alayhi salam. Donk, la ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan muslima." Ibrahim alayhi salam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe lir sa ayat Koran la ki zame li ti ni enn Zwif, ni li ti enn kretien, walakin kana hanifa. Ibrahim alayhi salam ti enn hanif. Hanif vedir enn monoteis, se enn profet ki ti pe ador enn sel Allah. E, wa ma kana minal mushrikin, zame Ibrahim alayhi salam ti fer shirk, parski bann la, zot tou, an zeneral, tou bann ki la, la bann Quraysh, zot bann desandan Ibrahim alayhi salam. Me selman ki'nn arive, zot finn plonze, zot finn tom dan shirk. Savedir, Rasoul pe inosant Ibrahim alayhi salam ki zame li finn fer shirk. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer aster, li finn res andeor, li finn donn lord bann instriksion pou ki, savedir, zot netway sa bann imaz la avek safran, savedir, grat sa bann painting la, kouma nou dir, kan li nepli ena painting la, a se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Kaaba e li finn fer de rakat. Apre sa, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "O Othman, to trouve lakle zordi dan mo lame." To trouve, o Othman, lakle dan mo lame e mo pou donn sa selwi ki mo anvi. Lerla, Othman, li dir koumsa, li dir, "Quraysh finn detrir, imilie, tom dan bazes azordi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Okontrer, Quraysh azordi finn vinn pli for e li pou gagn prosperite." E sa finn inpakte ankor Othman ibn Talha, li finn emosione. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam prezant li lakle, li dir koumsa, "Ale, mo pe redonn twa lakle la." E la, li bon nou konpran enn zafer. Letan Rasoul ti pran lakle avek li, ti ena boukou parmi bann Quraysh, parmi Ali radiallahu anhu, ki zot ti anvi gagn lakle Kaaba. Kifer? Enn gran loner sa. Rasoul pa finn donn zot. Pourtan, bann Quraysh, bann fami pli pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li montre nou ki Rasoul sallam, sa lazistis, sa laliman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ena, extraordiner. Donk, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, lakle pou res avek Banu Shayba ziska Qiyama. Savedir, e mem ziska zordi, zot kapav nek tap Banu Shayba lor YouTube, savedir sa, Othman ibn Abi Talha, mazine, ant nou avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena anviron 50 zenerasion. Ant nou avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena anviron 50 zenerasion. Savedir sa lakle inn kontign desann, inn kontign desann, inn kontign desann. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa personn ki pou gagn drwa, ki pou ena drwa pou pran sa lakle la avek twa. Savedir mem aster la, mem lerwa Larabi, kan li anvi rant dan Kaaba, li pou bizin demann bann la permision, lakle la ankor ar bann la. Mem bann la, zot finn sanz serir Kaaba, zot finn sanz lakle, tousala finn sanze, touzour, selman li res avek sa tribi, savedir Othman ibn Talha, li ek so zenerasion. Sa, so bann zanfan ankor res laba, e lakle la, li ankor avek zot. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki fer, si arive demin gagn enn lerwa, sipa ki ete, li ras sa lakle la avek twa, si arive, li pou rekonet kom enn zalim. Sa lerwa la, li pou rekonet kom enn zalim. Mintnan, ki bann leson ki nou tire ladan? Se ki nimero 1, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, se lavi pli pir ki ena sa. Nou pou get sa pardon ki li finn fer la. Lot semenn nou pou get so pardon kouma la, savedir li finn zis rantre, li finn fer namaz, li pa ankor adres avek lamas. Savedir kan li pou fini la, li pou adres li avek lamas. Savedir tou bann dimoun aster ki ti dan zot lakaz, zot finn fini soumet Makka a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou pou sorti, zot tou pou vini, zot pou reini avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La mem, nou konn listwar la, nou tou, me sa nou pou fer enn tipe an detay semenn prosenn, inshallah. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ki zot panse mo pou fer avek zot? Bann la dir koumsa, anta Karim, ibnu Karim, ibnu Karim, twa to enn dimoun ki nob, to papa osi ti enn dimoun ki nob, so papa osi, savedir so dada, se parmi bann dimoun, to bann dimoun pli nob ki existe lor later, e Rasoul sallam dir koumsa, antum tulaqa alayhim. Savedir tou seki finn arive, forget, nou bliye tou seki finn arive oparavan kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pardonn zot, kot bann-la zot emosione, bann-la zot plore. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so leker, ki leson ki nou tire, se bann leker pli pir ki ena, pli atyabun nafs, atyabun nufus. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se azkan nufus. Leker pli pir, leker pli blan ki ena, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li mem sef de bann zanfan Adam, an term iman, an term moral, an term mantalite, an term manier, an term karakter. Donk, tousala, se enn dimoun li pou bizin aprann avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. A'lamu khalqillah billah. Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem dimoun ki ena plis konesans lor Allah subhanahu wa ta'ala dan tou bann kreasion Allah subhanahu wa ta'ala, atqa khalqillah billah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem, li bann dimoun ki ena plis taqwa, ki ena plis frayer pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kan enn dimoun li pou lir sa, se li amoli nou leker. So lavi, se enn dimoun kan li pou aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn parti dan din Allah subhanahu wa ta'ala, pou aprann so lavi. Savedir akoz sa mem ki nou trouve ki nou finn pran boukou letan pou rant ase dan boukou bann detay, malgre ki nou pa finn rant dan tou detay ki ena. Ena boukou zafer ki va dir nou finn sote, malgre ki ase volimine. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe ekout so lavi, se enn ibadat sa. E kan nou pe ekout so lavi, li form nou lespri, li form nou mantalite, li form nou fason panse, li form sirtou nou leker. Donk, kan nou get realite lavi aster, lavi se tes, sakrifis, hard work, pran pasians, fer dawa. Donk, tou seki nou pe mansione la, nou trouv li an pratik dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met sa an pratik. Dayer, Koran mem, li finn revel dapre evennman e sirkonstans dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah Ta'ala dir koumsa, "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasana." Ti ena enn meyer lexanp ki ena dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou bann, "Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha kathira." Pou bann ki ena lespwar lor Allah, zour Qiyama, e ki mansionn Allah subhanahu wa ta'ala touletan. Donk, enn model parfe, limem benchmark, limem yardstick. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem, kouma nou dir, enn mezir pou nou sa. An term nou aqida, nou iman, nou ibadat ki nou fer, nou akhlaq. Donk, tou nou bann aksion, li baz lor gidans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou parol, nou aksion, nou krwayans. E bann aksion, li aksepte oubien li rezete par rapor a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so aksion, oubien so lord ki li finn done. Donk, so lavi net, li pou ed nou pou konpran Koran, e inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.